Hjalti, þá er leikur tvö búin hjá okkur á fjórum, sigur í kvöld gegn dömun, hvað hefur að segja? Ég meina við vorum bara góðir í kvöld og bara eins og í gær, við vorum bara frábærir í gær þrátt að hérna að séu margir á þeirri skoðunum vorum lélegir í gær sem minnst bara fráleitt og þessari einkunnagjafir og þetta dótri sem var á karavanni bara ég skilði ekki af því að við vorum að spila móti fjórum júruleikleikmönnum, vorum að spila móti hörku liði og væntanlega eru einkunnagjafirnar mun hærri í dag af því við unnum en við spiluðum frábæran leik í gær og vorum frábærir í dag einnig. Það er eins og með leikin í gær, leikin í kvöld, þetta er allt upplegg og hérna hver leikur í rauninni er sem skiptir máli hérna. Þannig að það er ákveðin ástæði fyrir því hvernig leikin eru lagður upp hérna. Já, ég meina við vissum það að er þið erfitt að spila tvo leiki á tveimur dögum og hérna það var lagt upp ákveðið plan með mínútufjölda og annað og hérna ég held að það gengi bara mjög vel upp. Ég meina við hefðum alveg getað tekið hérna leik í gær og hérna unnum Danina nokkur samverðin í dag sem var bara mjög gott. Næsti leikur Svartfjallaland eftir tveggja daga hvíld, fáum hvíld á morgun og sunnudag og svo Svartfjallaland á mánudaginn. Hvað viltu segja það? Ég meina það er bara, nú bara hvíla sig og hérna ná upp orku og drekka nóg vatni og hérna koma reddi á móti Svartfjallaland og vinna það í þessu skyti. Takk.